Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV tiri mu mzinda wa Blantyre Malawi's Hotel amene atipatsa malo ano mwaulere tiwayamikire kwambiri chifukwa cha ubale wabwino umene ulipo pakati pa Malawi's Hotel komanso Malawi National Council Sports kuti ife tikuzochita program imene ikuno kutole kwine ndili ndi Chief Executive Officer wa Malawi National Council Sports Dr. Henry Kamata mwazina tikali tukambirana kwambiri masewero in general Malawi muno taona kukwera kwa ndalama za nkhani ku mabungwe osiyanasiyana kuphatikiza masewero ampira wamanja mdziko muno. FDH Bank PLC itabwera Malawi muno ndikupanga partner kugwira ntchito limodzi ndi Netball Association Malawi mchaka cha 2019 kulekera 2022 zaka zitatu adati chiyete pakatipa avumbuluka ndikumva kuti akubwera ndi thandizo tsopano ndalama zina zokwana 1.2 billion kwacha zimene azigawa kwa zaka zinayi ndekuti chaka china chilichonse kuzigwiritsidwa ntchito ndalama zokwana 300 million kwacha. Chodabwitsa kwambiri ma activities ambiri ya Malawi National Council makamaka a Netball Association Malawi National Council Sports ikumakhala pamenepo ikumathirapo mulombo. Bwana CEO ndimafuna kudziwa kuti kodi poyamba nkhani imene imayilandira motani, kachiwiri zochitika zonse zokhudza bungwe la NAM Malawi National Council Sports ikumakhala pamenepo banje ndikukozera zochitika zonse za Malawi za masewero mdziko muno Malawi National Council Sports imakhalapo koma mujamu pamakhalira pakhomo ana pamakhala mwana wina overa wina osavera chabwino ndimenso kuliso kwathu kunoku ku sports mwana wa netball inovera kwambiri ndovera sisiye khayo alipo angapo overa tikana kuti izi banje tendetse motere amava nchifeke mukuona zinthu zimene izi zikuchokera mu sports management guidelines mumanya poyamba izija bendera imodzi pa bendera zinayi kuti tingayendetse bwanji masewero athu kwathu kuno tiyike ndondomeko zakayendetsera iwo aja atakhala nawo kuyankhulana kutsutsana kumene munazopsetsana mitima mmene muja koma pamapeto timapeza kuti unotamanga fundo imodzi. So chimene chachitika 1 boma lili ndi chikhulupiriro mutsogoleriwo. Number 2 azathu amakampani ndi mabungwe enawa nawo sono ali ndi chikhulupiriro mutsogoleri wa bungwero chifukwa akuona zimene zikuchitika izizi zimene tikadakonda zitachitika ndi sports association ina iliyonse kuti titukule masera apite patsogolo nkhani za governance kayendetsedwe kama bungwe tisamayendetse ngati kuti ni chinthu chathu cha mnyumba mwathu kapena ndi pafamu pathu zinthu za Malawi ndiye tiyendetse motero tikatsatira zimene zijazi azathu amene ali makobidi amaona kuti uko kwasita tiye tipiteko. Izi zikhoza kuchitika ndi association ina iliyonse ngati tingatsatire upangiri umene Malawi National Council of Sports ikumapereka timakumana nawo ena pano mwe tufika to chaka chinocho aluzemba kukaniko pita kuzisana mpaka nale kumatokumana nawo Juni tigwirana ndithu chifukwa zinthu zinza Malawi ngati boma munalankhula kunena kuti nthawi yakwana tsopano kuti pamene banki ya FDH yabweranso motere ndikukhazikitsa ligi ya dziko lonse kuti matimu athu kuchoka kumwera kupita pakati ena kuchoka pakati kumpoto kumwera pakati ndiye kuti tikhale ndi ma indicators performance indicators choyamba tili ndi a pool of players kumene coach kungodzuka tolatati national team atatu nusankha zachitika tili nazo taona program ikuchitika pakatipa osewera atsopano atali asakazochepera 15 kufika chama 18 opitirira 250 awapeza asake nanga tikuchita bwanji ndi maiko ena tatumiza osewera ochuluka bwanji kunja kuti tine kuti mfundo zimene zikutakasa boma komanso private sector kutatha kubwera kumasewero ampira wamanja zonadi mudziona kuti no boma limatumikira Malawi komanso mudziona kuti no private sector imatumikira so Malawi. Private sector imakhala ndi chidi kuti no fund kumene amapeza ku business yawo kumene kujapo amakhala ndi chidi kuti no azipitako kumakathandizira koma pamakhala zinthu zotsamwitsa zina ndi zina koma pakhani mwakambayi tikambe ngati za netball muona kuti no tili ndi under 19 tinasankha
kuchokera kumpoto mpaka na kumwera ana mbiri chaka chinochi akuta kumedia ku region 5 games 21 mkulu inabwera kuti fe titenga buliri tili ndi senior team boma lili mmene momo apa pano FDH Bank yabweretsano kuti no yayi kumpira huu kulibeko ligi tike ligi koyamba mu mbiri ya dziko lino tike ligi azisera ma club akulu kirimu 12 ya ku Malawi anete abikisane mene azibikisana mene izi zino nzimene zikuthandizira nofunja kuti no tikhale ndi osewera ochuluka ngati munamvetsetsa somujanena kuti no amene azisewera mu ligi iyi sazisewera ku region cholinga mukutsakula danga kuti anaina so azitani azitukoka izi zimene zingathandiza kuti tikhale ndi ma players samadza afike pa Japan na kuti no kuyamba usa kuti so national team titali nayo kuti ma players tikapeza kuti tikafuna under 19 tili nawo under 21 tili nawo senior team tili nawo komanso pano paso itizikamaso za under 14 ndikudziwa kuti ndinu munthu amene kunyumba ndinu bambo ndi mayi wana anthu amati adadi ku office CEO komanso maso aboma ngati dziko Malawi National Council of the whole ministry akamati CEO mwa National Council of ndinuyo. You should be a very proud father, a very proud CEO kuti tenya yanu ku council zoti mukoza kuloza hapo zipangati za chiko ulendo tidakali kuli zambiri zoti tikoze ndichepetsa ya ine tulendo dakali kuli zambiri chifamu zonena kuti no mabungwe oyendetsa masewero osiyanasiyana kuno ngambiri koma amene akuchita bwino tidakali ndi mabungwe oche mwina mwaje pano amene akuchita bwino tikhoza makamba mwina mwaje no pakati pa 8 ndi 10 koma tinawo ena ambiri tifuna so tikoze koseko tifikire ndithu cholinga Malawi azichita kusamba akuti ukuku kuli netball koma ineyo ndikaonera volleyball akuti ukuku kuli handball koma ineyo lero andifuna ndabva kuti kuli boxing ndipita kumene azikhala ndi mwayi womona zinthu zosiyana-siyana izizi zimathandizira umoyo wa Malawi zikhalanso bwino chifukwa kapena kuti amakasangalala amayala mavuto amakhawa zimachoka nizothandizira umoyo wabwino koma ntchito ilipo koma titipula ndithu tiyenda ndithu nkhani ya infrastructure development tinamva pakatipa za malo za masewero kunzuzu kulilongwe kucha Griffin complex sindi kuzoti patakali pano zili pati VAT munayamba timamva zakuti ayi posidwa pati kuti pakhale pakulambulidwa kapenanso ya advertisement ya kuyang'ana amene angathe kupitiriza ntchito mukati pa zethuzi kuti zimene zikuoneka motani kumbali zimene mwakambako ndikamba kwambiri zimene zili m'manja mwa Malawi National Council of Sports yakunzuzu yes Mzuzu City Council so sindingakambemo kwambiri ngakhale ya sport kumano ake ndamenaji Griffin sayenda ili m'manja mwa unduna so no sindingakambe kwambiri umene koko iwo ndamena khozo yanka bwino koma ine ndikhozo yankhula kwambiri ku BAT ndi mabwalo ena ngati Branda Sports Arena Kamuzu Institute for Sports zimene tikuchita kumene ko pano potuganiza kuti katsakulaso kuzomba center ina kumene ko kuti no Eastern Region tikumbatileso amene ali kumene koko BAT ground chilichonse chili chimake timadikira kuti no chaka cha nyuwane chiyambe tayamba panopa mwina mwache ndikhoza kutsimikizirani sipapita mwina mwache mawiki awiri kapena atatu mona advert ndithu itatuluka kuti tsono contract jayi yaberekedwa kuti no ntchito iyambike izi zosalaza zokumba chane ground works tinayipanga kale zinatha mkati mwa mpanda muja ntchito inagwirika kale imene ikubwera ndino ayambe kumanga mu stadium ndipo stadium yo imangidwa ndiyamikire boma ndrama yatipatsa za chaka chinochi chifukwa ndi program ya zaka zitatu za chaka zinozi atipatsa atitsimikizaso kuti no tikaenda mwachangu akhoza kutonjezeraso ndrama zake so palibe nkhawa ground limangidwa chabwino ndili ndi nkhawa imodzi makamaka kubungwe loyendesa masewero ampira wa majabu chifukwa ndi chitsanzo chimene ndipereke pano pakanema cha bullets ikuyenda makatoni kusaka mapempha ndalama masponsa kulibe athawiratu kuli dry anthu adathawa adadalipya timu idali m'manja mwa masapota
ndi anthu ena ochepa mayenda mopemphetsa kupita ku Lilongwe akapempha kwina mafuta akapempha kwina galimoto kuti angobwera ndalama kuti awa akuti afuna kutenga bullets atenga alipira ngongolezi alipira motere kudali mpungwe kuti ine ndine cheya ine ndifuna kukhala pakuti masankho anthu zikwanje zidayenda zikwanje mpaka nasankulepereka iye atete kachitire kuzomba kuchinkana ku netball sitimva kunena kuti wena akufunanso maudindo ndi ndalama zabwera kumene kuzaniko za FTH bank zimene zonse zikhala zodabwitsa chifukwa anthufe timakhala zolimo zosiyana pali anthu ena amabwera ku masewero kuti no akugule mamo tinawo anthu akufuna kwabwino ambiri kuona kuti akapita kuzimayenda amanja tinawo komanso aliponso amene ndimatcha amanjalende amanjalende amafuna akadi kuti osadala mpile kuchita anangasiapa kuti thumba labwera kwagwa FDH kwakha niko kumene salimo sugar kumeneko mukuli kumeneko aliyo basi chaka chino nigula galimoto hayi pempho langa ndilakuti tiyeni tike masewero patsogolo osati zofuna za ifeyo anthu chifukwa ndizenda kuti anthu amene akuti zimveka ndithu pukupukupuku kufunsa kuti mmene kudali kuti lero mufuna mdzata enanso amene akuchita pukupukupuku ndi amene adawononga tsono afuna dzata adzana chiviri adathira mchenga padzana ayi sathira mchenga sizitheka udindo wa Malawi National Council of Sports pachino to promote, develop and regulate so kumbali ya regulation ukuku ndi kumene fonso timayika no chikho kuti izizi iniyo hayi ona nthawi yathu apa yatheratu koma uthenga omaliza amene tafika kumapeto kwa program bwana CEO uthenga umene ndingatule ku mtundu wa Malawi makamaka ku mabungwe ngati imene achitira a FDH pakati apo mukulu komanso Niko 1 kumbali ya netball tufuna tidandaulireso ku ena kuti no zinthu kumasewera kwathu kunoku zikusintha koma tifuna thandizo la mabungwe ndi makampani apite ku volleyball apite ku basketball apite ku handball apite ku athletics apite ku boxing apite ku judo apite ku karate apite ku mabungwe ku tennis atithandizire kuti no one achinyamata athu azikhala zochita azitangwanika ndi masewero awawo zithandizira two nkhani ya masewero ndi nkhaniso yokopera alendo ndi imathandizira tourism industry tikatukula masewero anthu amafuna azibweraso kunoku mayiko ena amafuna kusazibwera kuno kufoka kuzoka kumene kuja zinthu zili bwino koma kuti zizitheke boma palokha silingakwanitse ndipene ndikudandaulira makampani ndi mabungwe tili mabanki ambiri bwerani tili makampani akuluakulu opanga sugar afodi awo kanenga ucharule makampani afodi ambiri panopa awapanga makobiri bwerani tithandizireni kumbali yothandiza nkhani ya zamasewero Dr. Henry Kamata, CEO, Malawi National Council of Sports. Kumalizanso program ya Mtedza Mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV malomwa management yonse nkunzi ni muno wa program coach player Peter Fote itokoza kwambiri nzanga Chilaya amene wajambula ndikupanga edit program imeneyi kuti zakhaleni pomwepo sabata ya mawa pokapoka chauta akalola tidzakhalanso ndi program ineyo yotsatira.